Dear guys, good evening, welcome back to my channel. Today, in this fourth video, um, I will um, try to help you in memorizing the rules of pronunciation, and in particular, we will practice those rules by reading uh, part of a very famous text by Seneca. Before that, uh, and uh, um, I advise you that uh, the text uh, we will read uh, uh, can be found in the description of the video, so you can also read it while uh, I read and explain you the rules. That will be easier for you. However, I was telling, um, I would like to make a short introduction about Seneca. I've already told something about him in particular i told um about him in the second the uh, video when i was speaking about nero uh, so seneca was a philosopher was uh, um, an intellectual who lived uh, in the 1st century ad he did not come from italy he was born in spain but lived however most of his uh, life in italy Uh, as i told you he supported nero and he helped nero in ruling uh, the roman empire in the first part of nero empire from 54 to 58 ad uh, so actually we can say that he was not only a philosopher belonging to the stoics but he was also um, Uh, a politician in some way and uh, um, he wrote uh, many works like tragedies, he wrote also work about science however he is mostly famous for um, philosophical works and his masterpiece uh, is considered Epistole ad Lucilium uh, which is actually a collection of epistole which literally means letters that he wrote for his friend and student pupil um, Lucilius And today we will read the first part of the letters number 47 he wrote and in particular in this letter Seneca deals with a very important problem that characterized the Roman history of the time and in general Roman history itself I did not tell you about this topic about this problem during my historical introduction now I will explain you actually um, during the roman history uh, slavery was common you have to think that normal people common people had usually one or also more slaves And you have to think that at the time slaves had no rights, so masters could kill slaves, could torture them without being punished. In this letter Seneca, following the ideas of uh, Stoicism, try to point out that masters should deal um, in a very good way, should treat well their servants as both of them, after all, are um, men. So, servants are not different from masters, as uh, master and servant are men, after all. And actually, this letter was quite famous, especially during the Middle Age, as uh, uh, many studios said that uh, Seneca was Christian, as in this letter you can find some uh, expressions, some sentences, that can be found also, more or less in the same way, in the Gospel and in the Bible. Well, actually, that's not uh, uh, true. There is a chronological problem, first of all, uh, but um, I don't want to speak about this uh, fact because it's quite complex to explain, but also uh, because uh, Seneca actually was not Christian. Uh, so he, he was pagan, by the way, but, however, some elements of the Stoicism were quite similar to Christian religion and culture. And, by the way, Stoicism was the philosophical current who influenced more uh, the Christian culture of the following uh, centuries. So, I will start from the beginning uh, of this uh, letter. I will read the first lines and, in particular, I will read from libenter to Circumdedit and i will try to read it slowly and to analyze um, quite well the most important um, rules for pronunciation then instead i will read also the second part but fastly and uh, i will suggest you to um, try to do as i will do so try to find in the second part the most important rules of pronunciation i start Libenter exis his quia te veniunt cognovin familiariter te servis tuis vivere. Hoc prudentiam tuam, hoc eruditionem decet. servis sunt immo homines, servis sunt immo contubernales, servis sunt immo humiles amici, servis sunt immo conservi. Sic cogitaveri tantum eh, tantundem in utrosque licere fortune itaque ridio istus qui turbe existimant cum servos vocenare quare nisi quia superbissima consuetudo cenante domino stantium servorum turbam circumdedit so now i read and uh, i will go in order to show you um, the most important rules first of all you find cognovi which is like agnus g plus n like onion lai like, so cugno vit then you have cum remember the pronunciation of c plus u strong sound then hoc you can find it twice here i don't say hoc but i say hoc so the h as no sound as i said and of course the same um, rule is for homines i don't say homines and also for humiles i don't say humiles so as i told in the previous lesson h in latin has no sound we pronounce those words as the h is not there and is very different compared to english then we have prudentiam eruditionem and if you go at the end of uh, the sentence of the sentences you find stansium here we have another important rule we have in fact the vowel sorry the um, consonant t plus uh, um i and plus another vowel so we read like english c remember prudentiam not prudentiam eruditionem not eruditionem and then also stantium not stantium you have to practice a bit because at the beginning is not easy but just remember t plus i plus other vowel c then we can also um, point out um, the, the word fortune as you can see there is a diphthong a plus e or if we use english alphabet english pronunciation a plus e but we don't read fortunae we read fortune so the diphthong a plus e we read e remember that the same rule is for the diphthong o plus e we don't read we don't read coepi but we read cepi while a plus u we read like is written our room. Then we can also uh, promote uh, some um, ideas, some reflections about uh, letter c and letter g. Actually I decide in this situation to talk about letter c because it's mm, quite uh, present in this part, in this text, part of text we have for example uh, by reading cognovit cum uh, then we had contubernales conservit cogitaveris and then also cum again cenare consuetudo cenanti circumdedi. so we find different way of pronouncing letter c as we saw last time in particular we have to remember that with letter a not present in this text, but also with letter O, with letter U, for example, here uh, we have cum and cognovi or uh, consuetudo, contubernales, we have a strong pronunciation. Instead, with the other vowel, let in particular with letter E um, and letter I, we have a softer pronunciation. cenare cenanti circumdedi you can feel is different cognovit circumdedi you know stronger and softer we can make also this reflection on letter g because the rule is the same when you have uh, g plus uh, letter a or uh, letter uh, o or letter u you have a stronger pronunciation when instead you have letter g plus uh, vowel uh, e or i you have a softer pronunciation that's actually a very uh, quick analysis uh, of the of this short pass um now before uh, finishing this video i would like to read you as i told before the final part of the text um uh, i won't make a long analysis i will just read but my advice is to try to point out the main um uh, rules you can find uh, inside so usually rules connected to letter h to c letter g letter c uh, and uh, uh, if there are the the so the most important rules you can find and then to practice especially uh, the vowel the pronunciation of the vowel i will read now est ille plus quam capit et ingendi aviditate onerat distentum ventrem ac desuetum iam ventri sufficium ut maiore opera omnia megerat quam in ingessit at infelicibus servis movere labra ne in oquidem ut loquantur licet virga murmur omner compescitur et ne fortuita quidem verberibus excepta sunt tussis sternumenta singultus magno malo ulla voce interpellatum silentium luitur nocte tota ieiuni mutique prestant. Sic fit isti de domino loquantur quibus coram domino loquit non licet. At illi quibus non tantum coram dominis, sed cum ipsis erat sermo, quorum os non consuebatur, parati erant pro domino porrigere cervicem, periculum imminens in capul sum avertere, in convivis loquebatur, seri tormenti stacebat Ehm um, so uh, this actually was the first part uh, of uh, um a reading sample we can say example of reading uh, follow my advice if you can and try also to read the whole um passage again next time we will see other examples connected in particular to christian prayers the most important christian prayers Um, and so we will practice again our reading skill and our pronunciation rules